Everyone, it's your girl again. I throw a salute to all my returning subscribers and viewers. If today na the first time of coming across my channels to videos, you are highly welcome to my channel. My name na Julie Yams. I beg, if you dey watch me and you never subscribe, please, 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 this na the right time to hit that subscribe button for head. Kpakam, and God will bless you for doing that. Okay, let's dive into today's issue. Na very important issue na I wan address here today. I beg, make una sit down comfortable. Carry your drink or your coffee and tea near body. I wan talk to our women today, especially the ones wey dey live abroad, away from home. The issue be say many homes and marriages, they don scatter because of this government money. This money wey government dey give children is called just to support children. This money don cause problem for many home, making women single mothers. This money no suppose dey cause problem if only we know and use the money for wetin dem call am. Wetin dem call am? Children money. You go see husband and wife dey fight for this money to the extent marriage go scatter. And some of our women, just because of this money for children and the one wey government dey give them for upkeeping, the woman go send their husband out so that they go go be single mother, thereby entitled to this money. Some men go fight their wife for the money till the woman go say, "I no do again, marriage don over." Some men go stop to do their work of providing for the family because of children money. All these things, e no good at all for ear. So na im make I say make I come address or talk about this matter. Maybe e go help one or two persons. Abeg, husband, na your duty. Na you suppose to take care of the children. Na your responsibility. But as government come say dem wan support you by giving una money for the children, abeg make you leave the children money for the woman and remove your eye or mind from the money. Na the woman know wetin the children need. Na the woman dey waka for street with the children. When the children go dey cry, "Mama, buy this for me, mama, buy that for me," dem go drag the mama here and there. So na the mama dey spend the money, or you think say the woman dey spend the money for herself? Some go say the woman dey send the money go give her family for back home. If the woman dey send the money to her family back home, e no bad. After all, you too suppose to take care of your wife. If e remain, you send to your wife family back home. Abi you never see in-laws wey buy car or build house for their in-laws? So how much be the money wey your wife send go give her family wey go come reach when una go come dey fight to the extent marriage go come scatter? Even if your wife dey spend the money anyhow, you can call her to order. You can talk to her, advise her. And if you sef, maybe you need the money for a particular purpose or project, you fit talk to her, say, "Madam, this money, I need am for so so and so." If she give you, fine. If she no give you, e no suppose to bring fight, e no suppose to scatter marriage. So wetin go come happen now? Government dey give your children money, no stop you from spending on your own children. If you get am, if you no get am, fine, but no problem. Just explain to your wife or your partner. Abeg, stop make una no dey fight because of this pikin money. Now I wan address our women. Women, no dey vex drive your husband or partner comot for house because of money wey government dey give you. The thing wey the man dey do for you inside house, government no fit help you do that one. Money no be everything. Make una check the children wey government dey collect. Most of them na from single mother. E no easy to take care of children for abroad when you be single mother. Na the worst thing be that. And because you be single mother, you go come dey pour all your frustration and anger on the children because you be human being. You sef, you need your peace. You need your quiet time. Maybe that time of your quiet time, na the children want to dey disturb you. I dey talk from experience. Me too, I am a mother with three little children. Sometimes my head go full. I no want the stress of the children. My husband don see my face say I don dey tired. Na that time him go come step in, take care of the children, dey play with the children so that I go get my quiet time. Or I just want to relax. I just want to watch movie. I just want to be on my own. make my head for calm down. But if the man no dey, wetin go come happen that time? I go come dey vex. So that one no good. The pikin wey papa and mama dey train is quite different from the pikin wey only mama dey take care of. You don sit down ask your pikin how she dey feel say her friend or her classmate wey dey live with their papa and mama for house go come school dey talk for where your pikin dey, "My father did this, my father did that, my mother did this, my mother did that." Your pikin no go fit talk anything. These children go just dey talk, "My papa do this one, my papa do that." Your pikin go come carry her face put for ground that time because she no get anything to talk about her own father because her papa no dey live for house with her mama. That one no good. E fit cause emotional or psychological problem for that pikin. You, the mama, you no go know because e no go discuss am with you. You, the mother also, you are still very young. You still want the pleasure of a man in your life. You go come dey bring different different men dey come house. Your pikin go dey see these things and they are learning from you. Tomorrow, you, the mama, you no fit come dey advise that kind pikin say make e no go out with boys or make e no go out with girls. E go just look you throway her face say, "But you sef dey go out with men." You understand? So one day you go pay for these things wey you dey do. In some serious cases, that your boyfriend wey you dey bring come house, e go come dey molest your children. E dey happen well well o. No think say na for other people house e dey happen. E fit happen for your own house if you are not careful. E dey happen to both boys or girls. They dey fall prey to this kind of things. So think am very very well before you send your husband packing. You, the woman, before when your husband dey with you, e dey pet you or dey buy you gift or even dey beg you before una go dey do that thing for inside bedroom. But now, na you go dey beg men to come even help, to come help you touch body. You see say e no good. Sometimes na you go spend your money to entertain them. And not only that, you go cook with your own money. You will even buy gift for them just to make them happy, to keep coming back to you. This time, your partner or your pikin papa, your ex-husband, e don go marry another woman, dey raise another family, dey with im children, dey grow im children for there. You dey struggle with your own. You see say the table don turn now against you. Think am well well before you send the man away from the house. I know say if the man no good or the man dey beat you, the man wan kill you, make you stay for the marriage. I am only addressing the marriage when money, children money dey scatter, when children money dey bring problem. Na I come address today. Maybe I go make part 2 of this video to talk about other problems in marriage. But I just dey address this issue of children money causing problem. That is what I have come to address here today. So women, I beg, I beg, because of your children, manage the man. Because of your children, just manage. Make una work out the differences in una marriage. Woman, women, your husband is the crown of your head. Na your husband na im complement your beauty. Na so I go talk am reach today o. Una thank you. Na my opinion be this. You can leave your comment behind. It will help me. It will help other women also. Bye bye.